Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Савӑк, лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа ир пулсан кӑларӑм пуҫланни пирки ҫак самантрах пур телекуракана та пӗлтеретӗп. Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ туссем. Сывлӑх сунатпӑр, юратнӑ телекураканӑмӑрсем. Лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа паянхи куна Чӑваш наци телекуравӗнче ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле йыхравлатӑп кӗтсе илмешкӗн. Сирӗнпе пӗрле черетлӗ асамлӑ куна пуҫлаканӗ эпӗ, Мария Шагарова, ҫавӑнпа та кантӑкран пӑхсассӑн ҫанталӑк йӗрмӗшни сирӗн чуна пӑсать пулсассӑн ан кулянӑр, ан хурланӑр тесе калама васкатӑп. Ма тесессӗн чунра тӗлӗнмелле савӑк, илемлӗ, янкӑр кӑмӑл-туйӑм пулсассӑн ниепле ҫанталӑк та сирӗн кӑмӑл-туйӑма пӑсма пултараймӗ. Ҫапла вӗт, паянхи пурнӑҫ, тусӑмӑрсем, хуран пек вӗресе тӑрать. Ҫавӑнпа та ирхине ҫумӑр ҫунине, каҫпа юр вӗҫтернине курма та пулать. Урамри ҫанталӑк нихӑҫан та сирӗн плансене ан улӑштартӑр, сирӗн кӑмӑл-туйӑма пӗтерме ан хӑтлантӑр. Ма тесессӗн эпир кирек епле ҫанталӑк улшӑнӑвӗсенчен вӑйлӑрах туссем, ҫапла вӗт. Ҫыннӑн вӑйлӑ пулмалла, кирек епле улшӑну валли те хатӗр пулмалла. Ҫавӑнпа та хӑватлӑ, ӑнӑҫлӑ тата тухӑҫлӑ кун сунатӑп пурне те. Ир пулсан кӑларӑм паянхи ире кӑштах сӳрӗкрех кӑмӑлпа пуҫлакансене те лайӑх кӑмӑл-туйӑм парнелетӗр. Ир пулсан кӑларӑма ума техӗмлӗ чей хатӗрлесе хурса е тутлӑ кофе туса пӑхма тата та кӑмӑллӑрах теҫҫӗ. Ҫавӑнпа эсир те ҫакна тӗрӗслесе пӑхма ан ӳркенӗр. Пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп, паянхи кунпа тӗплӗнрех паллашма йыхравлатӑп. Пирӗн ӗҫтеш Алексей Александров Элтияр кунран-кун рубрикӑна хатӗрленӗ. Мӗн кӗтет-ши паянхи кун пире? Еплерех уявсемпе пуян-ши вӑл? Ытти кунсенчен ҫак асамлӑ кун мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши? Пӗлер-ха, итлер, тимлӗ пулар. Пӗтӗм тӗнчери айвансен кунӗ, ӑна урӑхла кулӑш кунӗ теҫҫӗ. Халӑхсем хушшинчи шайра кайӑксен кунӗ. 1931 ҫулта пир-авӑр технологи хатӗрӗсен завочӗ валли синтетика сӳсӗ тӑвакан Чуваш текстильмаш управлени йӗркеленнӗ. 1967 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкар прокуратури ӗҫлеме пуҫланӑ. 1987 ҫулта Шупашкарта куҫ микрохирургийӗ уҫӑлнӑ. 1995 ҫулта Ҫӗнӗ Шупашкарта Чӑваш патшалӑх экспериментлӑ драма театрӗ уҫӑлнӑ. 1998 ҫулта Чӑваш Енпе Таджикистан пӗрле ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Ҫӗньялта истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ, Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Валентина Харитонова кун ҫути курнӑ. Куславкка тӑрӑхӗнчи Шӑнчасра поэт, тӑлмачӑ, Чӑваш Ен культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Смолин ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫӗрпӳ тӑрӑхӗнчи Шуртавӑшра Чӑваш АССРӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Тамара Гурьева кун ҫути курнӑ. Хисеплӗ тусӑмӑрсем, ахӑртнех кунран-кун рубрикӑна эсир паянхи кун сирӗн пурнӑҫра пулса иртекен пулӑмсемпе те пуянлататӑр пулӗ тесе шансах тӑратӑп. Ҫапла пултӑр та, ма тесессӗн вӑл Турӑ панӑ парне кашни кун пирӗн, ҫапла вӗт. Ҫавӑнпа та ҫак парне вӑл асӑмри парне пулса юлтӑр. Кашни кун вӑхӑт иртсессӗн, ҫулсем иртсессӗн аса илмелли кӑмӑллӑ пулӑмсем сирӗн пурнӑҫра пулса иртчӗр тесе калатпӑр. Ир пулсан кӑларӑмра та тӗрлӗ калаҫӑва кӑсӑклӑрах тума тӑрӑшатпӑр. Сӑмахран, паян, тусӑмӑрсем, эпир сирӗнпе ҫурхи тапхӑрӑн иккӗмӗш уйӑхне пӗрле пуҫлатпӑр. Паян ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗ. Апла пулсассӑн ҫак мухтавлӑ куна, ҫак пит ҫинче йӑлтӑр кулӑ ҫуратакан куна пӗрле ирттерни те вӑл ҫав тери аван тесе шутлатӑп. Кулӑш кунӗ тесе калама хӑнӑхнӑ йӑла тӑрӑх халӑхра ҫак асамлӑ ака уйӑхӗн пӗрремӗш кунне эпир те. те ир пулсан кӑларӑмран сире илемлӗ йӑл-кулӑ парнелес тетпӗр. Ҫавӑн пекех кулӑш пирки сирӗнпе сӑмахлас тетпӗр. Мӗншӗн вӑл сирӗншӗн кулӑш тусӑмӑрсем? Ҫакӑн пирки шутласа пӑхнӑ-и эсир? Кунне миҫе хутчен кулатӑр? Астӑватӑп-ха ача чухне хамӑр кӳршӗри киревенсем яланах калатчӗҫ: Маша, мӗн эсӗ кунӗпех кулатӑн? Эсӗ мӗн хӑйма ҫиесшӗн-им тетчӗҫ. Кӑна эпӗ темшӗн ача чухне шахвӑртман, халӗ аван ӑнланатӑп ӗнтӗ. Ма тесессӗн кулса ҫакнашкал калаҫҫӗ. Вунӑ минут пӗр чарӑнмасӑр кулни вӑл виҫӗ стакан хӑйма ҫинипе танлашать тесе. Тӗрлӗ тӑрӑхра тата минучӗсемпе стаканӗсене те улӑштараҫҫӗ пулӗ, пӗлместӗп. Ҫавӑнпа та хӑйма ҫиени евӗрех туйӑнать иккен чуна тытса ӑшран кулни, тусӑмӑрсем. Мӗнех, паян та сире кулӑшла самантсем ытларах сунас килет. Пурнӑҫ тӑршшӗпех кулса пурӑнмалла пултӑрччӗ. Ма тесессӗн шел пулин те пурнӑҫ пире хура-шурне ахалех самаях астивтерет. Ҫавӑнпа та кулӑш кунӗнче те пулсассӑн ҫак уява уйрӑм тимлӗх уйӑрас тетпӗр. ВКонтакте социаллӑ сетьре эпир сирӗнпе тачӑ ҫыхӑну тытатпӑр. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах сире пурне те кӗсье телефонӗсене алла илсе е компьютер умне вырнаҫса ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпани ушкӑнне шыраса тупма йыхравлатӑп. Шӑпах та ҫак ушкӑнра юлашки пост айӗнче комментари евӗр хӑвӑр шухӑшӑрсене ҫырса хӑварӑр. Сире кам ытларах култарать? Мӗнле кулӑшсенчен эсир ытларах кулатӑр? Юлашки хут хӑҫан ӑш тытса кулнӑ? Ҫаксене пӗтӗмпех аса илсе ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле аса илӳ ҫемйине сӳтер тесе шутлатӑп, тусӑмӑрсем. Ҫавӑнпа та ҫак самантрах ҫак пархатарлӑ ӗҫе тума сире вӑхӑт паратӑп та ҫамрӑк журналист Милена Алексеева хатӗрлекен «Ҫӑлтӑрсен ҫулӗпе» рубрикӑпа паллашма ыйтатӑп. Сурӑхсен паянхи кун хӑйсен укҫи-тенки шутне тӗрӗслесех тӑмалла, мӗншӗн тесен вӗсене улталама пултараҫҫӗ. Паян банкомат урлӑ укҫа куҫарма ӑнӑҫсӑр кун. Йӑнӑш шут ҫине укҫа куҫарас хӑрушлӑх пур. Вӑкӑрсен пуҫне преми илес шухӑш ҫирӗппӗнех кӗрсе вырнаҫнӑ. Анчах та пуҫлӑх кун пирки нимӗн те уҫҫӑн каламасть. Юратнӑ ҫын та чуна пачах йӑпатмасть, хурлантарать анчах. Йӗкӗрешсем, васкавлӑ ыйтусене кунӑн пӗрремӗш пайӗнче татса пама аван вӑхӑт. Вӗриленме, васкама пачах та кирлӗ мар. Апата пӗлсе ҫиме тӑрӑшӑр. Пӗлсе апатланни сире илемлӗ тӑма ҫеҫ мар, сывлӑха йӗркене кӗртме те пулӑшӗ. Раксем, паян сирӗн ӗҫлӗ калаҫусем ирттерме ӑнӑҫсӑр кун. Уйрӑмах ыйту унчченхи савнипе ҫыхӑннӑ пулсассӑн. Укҫа ӗҫлесе илме ӑнӑҫлӑ вӑхӑт. Арӑслансем паянхи кунран йӑкӑпа кӑсӑкланма пуҫлаҫҫӗ. Сире ҫак ӗҫре пулӑшса пыма вӗрентекен кирлӗ пулать. Укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланаҫҫӗ. Килте тирпей-илем кӳртме ӑнӑҫлӑ кун. Хӗрсем, паянхи кун сирӗн пуринчен те канмалла, мӗншӗн тесен эсир паян пустуях вӗриленсе тӑратӑр. Лавккасем тӑрӑх кайса япаласем туянас шухӑшлӑ хӗрсен начар тавар туянасран асӑрхануллӑ пулмалла. Тарасасем паян паянхи кунччен кӑмӑла кайман ӗҫе пурнӑҫласа чунтанах савӑнаҫҫӗ. Ҫемьеллӗ тарасасене паян савӑнӑҫлӑ хыпар кӗтет. Ку ҫӗнӗ хваттер илес шухӑшлӑскерсен кирлӗ хутсене йӗркелесе пӗтернипе ҫыхӑннӑ. Скорпионсем паян вылянчӑк кӑмӑллӑ. Ҫакӑ вӗсен тахҫанхи ҫывӑх тусран кӑмӑллӑ хыпар илтнипе ҫыхӑннӑ. Каҫпа сире хаклӑ парне кӗтет. Ухӑҫӑсем пурнӑҫра та юмахри пек самантсем пулма пултараҫҫӗ. Эсир паян ҫакна лайӑх ӑнланса илетӗр. Пуҫлӑх паян нумай ӗҫтешсен хушшинчен сире суйласа командировкӑна кайма сӗнме пултарать. Ту качакисем, эсир яланах пысӑк укҫа-тенкӗ алӑра тытса курма ӗмӗтленнӗ. Анчах та ҫитес вӑхӑтра эсир чӑнласах та пуятӑр. Ҫак пулӑм кӗтмен ҫӗртен сиксе тухнине кура эсир йӑлтах аптраса каятӑр. Шыв тӑкансем паянхи кун ҫывӑх юлташпа ӑҫта та пулин канма каяҫҫӗ. Паян ҫӗнӗ кӑсӑклӑ ҫынсемпе паллашни сирӗн пурнӑҫа илем кӳртӗ. Кунӑн иккӗмӗш пайӗнче бизнесменсене ӗҫлӗ калаҫусем кӗтеҫҫӗ. Пулӑсене паян ӑнӑҫлӑ кун кӗтет тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Сывлӑха хавшатас мар тесен ҫуллӑ тата тӑварлӑ ҫимӗҫсемпе апатланма кирлӗ мар. Тепӗр хут тин ҫеҫ сенкер экран умне вырнаҫнӑ телекуракансене ырӑ ир пултӑр тетӗп те паянхи куна ир пулсан кӑларӑмпа пӗрле пуҫлама йыхравлатӑп. Паян тусӑмӑрсем кулӑш кунӗ. Ҫавӑнпа та эпир те сирӗнпе ҫак темӑна пырса тивмесӗр иртсе кайма пултараймарӑмӑр. Пурин те кунӗ паян ҫав тери хаваслӑ иртсе кайтӑр тесе чунтан сунас килет. Ҫак самантрах ВКонтакте социаллӑ сетьре Эсир пирӗнпе ҫыхӑннине пӗлтерсе сирӗн шухӑшсене ытти телекуракансем патне илсе ҫитерес килет. Ҫавӑн пекех пур телекуракан валли те аса илтерсе хӑваратӑп, тусӑмӑрсем эсир кӑларӑм вӗҫӗчченех пирӗнпе интернет тетелӗнче ҫыхӑну тытма пултаратӑр. Кулӑш пирки хӑвӑр шухӑшӑра ҫырса хӑварма май пур сирӗн. Ҫавӑнпа та паянхи ир уйрӑм хастар пулма тӑрӑшӑр. Ма тесессӗн тусӑмӑрсем Хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ, чунри хӗлӗхсене хускатакан комментари ҫыракан Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитмешкӗн тӳлевсӗр билета тивӗҫӗ. Эпир пӗр билет парнелетпӗр пулсассӑн та ҫак билетпа эсир иккӗн кайса мухтавлӑ спектакльпе киленме пултаратӑр. Ҫавӑнпа та интернет уҫлӑхне уйрӑмах ВКонтакте социаллӑ сете Чӑваш наци телерадиокомпани ушкӑнне васкӑр тусӑмӑрсем. Кулӑш пирки мӗн шутлать-ши паянхи ир пултаруллӑ телекуракан Юле ҫак самантрах пӗлтерес килет. Салам пултӑр. Шкулта чухне кулӑш кунӗнче яланах санӑн ҫурӑму шурӑ тесе кулатчӗҫ ачасем. Нихӑҫан та ӗненместӗмччӗ. Анчах пӗринче чӑнласах та шкул тумӗ пурӑпа варланнӑ пулнӑ иккен. Шанмасӑрах ҫӳренӗ. Киле ҫитсессӗн кӑна манӑн ҫурӑм шурӑ пулнине эпӗ асӑрхарӑм. Килтисене култарма та, яланах шӳтсем е самантлӑха вӗсене улталамалли сӑлтавсем шыраттӑм. Пӗринче йӑмӑка чейне сахӑр ярса парас вырӑнне тӑвар ярса патӑм. Кулӑшла та йӗрес те килет пек пулса тухрӗ манӑн йӑмӑкӑн тенӗ. Тав тӑватпӑр Юлия ҫакӑн пек шухӑша ҫырса хӑварма пултарнӑшӑн. Эх, ача чухне ҫак кун Шкулта вӗреннӗ чухне уйрӑмах хӑйне евӗрлӗ пек туйӑнатчӗ. Вӑт миҫе ҫынна ытларах суятӑн, ҫавӑн чухлӗ хӑвна ҫӗнтерӳҫӗ пек туяттӑнччӗ ҫапла вӗт. Ытти телекуракансем те аса илмелли ҫак кун пирки пайтах тесе шутлатӑп. Тен, паянхи куна еплерех тӗллевсем лартни пирки те каласа парасшӑн эсир? Тенӗ халӗ те ҫак уява тӗпе хурса эсир хаклӑ ҫынсене култарма васкатӑр. Пӗтӗмпех интернет тетелӗнче комментари евӗр ҫырса хӑварсамӑр. Ҫак ӗҫе тума вӑхӑт та паратпӑр тусӑмӑрсем. Ҫавӑнпа та Данила Зайцев репертуарӗнчи хӑна юррипе паллашсамӑр тетӗп сире. Турӑлашине кӳлӗме Кӳлӗме пӗлес пулать, кӳлӗме кӑна пӗлни сахал ҫав. Курӑка тытма тӑван пирӗн пӗлес пулать, унсӑрӑн ҫухатӑн ӑс-пуҫа. Курӑка тытма тӑван пирӗн пӗлес пулать, Унсӑрӑн ҫухатӑн ӑс-пуҫа. Тӑван патне килме, килме пӗлес пулать, ҫулне ялан такӑр тытмалла. Пӗрне-пӗри ялан савса тӑрас пулать, салам ҫине салам ямалла. Тӑван патне килсен юрла пӗлес пулать, шӑнкӑр кӑна шӑнкӑр сас палла. Юрла пӗлмесессӗн тантӑш намӑс пулать, юрӑпала чунӑм уҫӑлать. Юрла пӗлмесессӗн. Ӑсат эс хуҫа. Ҫакӑн пек мухтавлӑ юрӑсем ир пулсан кӑларӑмра янӑрани хисеплӗ телекураканӑмӑрсем сире те кулленех туслӑх, тӑванлӑх туйӑмне ҫирӗплетмеллине аса илтерсех тӑраҫҫӗ пулӗ тетпӗр. Ма тесессӗн пурнӑҫра чи хаклӑ вӑл пирӗн ҫумра кирлӗ вӑхӑтра пулӑшу аллине тӑсса пама пултаракан тус-тӑван пурри тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун та шӑпах та чи ҫывӑх та хаклӑ ҫынсен кӑмӑлне ҫӗклес тесе шӳтлеме те манса каймастӑр пулӗ-ха чи юратнӑ ҫынсенчен тетӗп. Шӳтлеме тесе эпӗ, паллах та, ырӑ шӳт пирки сӑмаха пуҫаратӑп тусӑмӑрсем. Кулӑш кунӗ пирки калаҫнӑ май малаллах сирӗн комментарисемпе паллаштарас килет. Николай Семенов ҫапларах шухӑшсене шӑрҫаласа хӑварнӑ. Интереслӗ кун паян чӑнах та. Сывлӑх сунатӑп сана, Маша. Пурне те салам. Темӗн хӑтланнине те аса илсех ҫак самантрах куҫ умне кӑларатӑп. Шкул вӑхӑтӗнче ҫак куна питӗ кӗтеттӗмӗрччӗ. Пӗр-пӗрне урокран чӗнсе тухса сан пата аннӳ килнӗ тесе суяттӑмӑрччӗ. Учительсене сире директор чӗнет тесе калама та хӑяттӑмӑрччӗ. Шӑпах та ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче тенӗ. Ну, Николай, эсир яланах хӑвӑр шухӑшӑрсемпе пире те тарӑн шухӑша путаратӑр. Эпир те асаилӳ ҫӑмхине сӳтсе шкул тапхӑрне таврӑнатпӑр. Ҫапах та эпӗ вӗрентекенсене улталанинех астумастӑп. Хама илес пулсассӑн, тӗпрен эпӗ темшӗн ҫак ҫынна улталамалли куна чӗре патне ҫывӑха ямастӑмччӗ. Вӑт пӗр е икӗ ҫынна кӑна хам пурнӑҫра ҫак кун улталаса курнӑ пулӗ эпӗ. Тен, кӑшт ытларах те, тен, кӑшт сахалрах та чӑннине калама пултараймастӑп, анчах та темшӗн пит килӗштерместӗп ҫак куна. Анна Трифонован шухӑшӗ те ҫак самантрах эфира васкать. Сывлӑх сунатӑп сана, Маша. Мӗнпур чӑваш ҫыннине пысӑк та хӗрӳллӗ салам сӑмахӗсене калас килет. Пурне те кашни куна хавас шухӑшсемпе йӑл-кулӑпа ирттерме сӗнетӗп. Паянхи куна кӑна мар, кулас е кулас мар, Савнас е савнас мар, ку яланах кашни ҫыннӑн суйлавӗ тесе шухӑшлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та мӗнпур чӑваш ҫыннисене сӗнес килет. Енчен те сирӗн пурнӑҫ кулӑш кунӗнче савӑнӑҫлӑ иртет пулсан, кашни кун ир пулсан паян кулӑш кунӗ ман валли тесе шухӑшлама сӗнетӗп. Ҫакӑ мана, сӑмахран, питӗ пулӑшать. Ҫак настроенипе мӗнпур куна ирттермелле пултӑрччӗ пурне те. Ака уйӑхӗн пӗрремӗш кунӗпе чунтан саламлатӑп тенӗ. Анна, тав тӑватпӑр сире пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн. Вот эпир сирӗнпе ҫакӑн пек интернет уҫлӑхӗнче ҫыхӑнатпӑр та, чӑнласах та тӗрлӗ темӑна сӳтсе яватпӑр. Чи кирли, кашни ир тӗрлӗ сӗнӳ-канашпа паллашатпӑр. Ҫакӑ ман шутпа вӑл чи пуянни тата чи пахи тесе шутлатӑп эпӗ. Сӑмахран, Анна паян ир-ирех кашни ҫынна, ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче кӑна мар, ҫулталӑкри кашни ирне паян маншӑн кулӑш кунӗ тесе пуҫлама сӗнет. Питӗ лайӑх сӗнӳ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та, тусӑмӑрсем, усӑ курӑр. Сирӗн пурнӑҫра йӑл кулмалли самантсем ытларах пулччӑр. Кӑларӑм вӗҫӗчченех эпир ВКонтакте социаллӑ сетьре сирӗн шухӑшсене кӗтетпӗр-ха, пирӗнпе ҫыхӑнма ан ӳркенӗр тесе палӑртас килет манӑн ма тесессӗн. Ҫӗнтерӳҫӗне эпир Константин Васильевич Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитмешкӗн тӳлевсӗр билет парса хавхалантарас тетпӗр. Паянхи ир пурин кӑмӑлне те тивӗҫтерес килет, пурне те маттур тесе палӑртас килет манӑн. Ҫапах та вӑт телекуракансен шухӑшӗпе паллаштармалли вӑхӑт та пирӗн. Сехет йӗппи малтан мала пиртен ирӗк ыйтмасӑрах васканӑран ҫывхарса пырать тесе калас килет манӑн. Ҫавӑнпа та ирхи кайӑк тутӑ пулнӑ тенӗрен ҫак самантрах алӑри билета парнелемелли Ҫав тери телейлӗ вӑхӑт ҫитрӗ тесе шутлатӑп билечӗ акӑ ҫакнашкал. Питӗ илемлӗ хаклӑ телекураканӑмӑрсем. Ҫавӑнпа та паянхи ир пирӗн виҫӗ комментари пулсассӑн. Васкасах чи хастаррине, чи маттуррине парнелесе хавхалантарар пулӗ. Ман шутпа, шӑпах та ҫак асамлӑ ир интернет тетелӗнчи шухӑшсенех пӑхатӑп-ха эпӗ. Ҫӗнтерӳҫӗ пулмашкӑн Анна Трифонова тивӗҫет пулӗ. Вӑл пур телекуракана та, ҫӗр ҫинчи пур ҫынна та кулӑшпа пурӑнма сӗнет-ҫке тусӑмӑрсем. Анна, кашни ир, ир пулсан кӑларӑмпа хӑвӑр кунӑра пуҫланӑшӑн тав тӑватпӑр сире. Кулӑш кунӗпе чунтан саламлатпӑр. Кӑҫалхи кулӑш кунӗ сирӗн асра ӗмӗрлӗх юлать пулӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ма тесессӗн шӑпах та паянхи ир, эсир ир пулсан кӑларӑмра ҫакнашкал илемлӗ, мухтавлӑ парнене тивӗҫетӗр. Эпир сире ака уйӑхӗн 28-мӗшӗнче 18 сехет те 30 минутра Константин Васильевич Иванов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх академи драма театрне ҫитсе унти Вӗри юнлӑ ҫемҫе чун спектакльпе паллашмашкӑн билет парнелетпӗр. Пӗр билет сире Чӑваш наци телерадиокомпанинче кӗтет. Ҫак билетпа эсир иккӗн кайсан театрти артистсен пултарулӑхӗпе паллашма пултаратӑр. Ир пулсан кӑларӑмра эпир ҫӗнтерӳҫӗне палӑртма та ӗлкӗртӗмӗр. Кулӑш кунӗпе пурне те саламларӑмӑр. Сире тата интернет тетелӗнче пирӗнпе ҫывӑх хутшӑнура пулма йыхравлатӑп та паянхи ир тата та савӑкрах, илемлӗрех пултӑр тесе илемлӗ юрӑ авӑрне путма ыйтатӑп, юратнӑ тусӑмӑрсем. Сывлӑх пултӑрччӗ. Сывлӑх пулсассӑн кашни телекуракан ир пулсан кӑларӑмпа хӑйсен кунне пуҫласассӑн парнене тивӗҫ пулатех тесе палӑртатӑп. Ахальтен мар ӗнтӗ ир-ирех сире ҫирӗп сывлӑх сунса физзарядка тума ыйтса тата ҫак куна ҫав тери лайӑх кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илме йыхравласа Алина Михайлова «Сывлӑх пултӑр кӑна» ятлӑ кӑмӑллӑ юрӑпа савӑнтарать. Тусӑмӑрсем, ку кӑна та мар-ха. Илемлӗ юрӑ хыҫҫӑн пирӗн тӗпеле ҫав тери шӑпчӑк саслӑ пике хӑнана килсе ҫитӗ. Ӑна интернет уҫлӑхӗнче чи кӑсӑклӑ ыйту паракан ҫак пикерен парнене тивӗҫӗ тесе палӑртатӑп. Ҫавӑнпа та пӗр хумсем ҫинчех пулар. Тӑванӑм яланах сан пултӑр, сӗтел ҫинче ҫӑкӑр тӑвар, хӗвел кантӑкран йӑл пӑхтӑр, хӗмленсӗр вучахра кӑвар. Ырри юнашарах ҫӳретӗр, нуши ан пытӑр ҫывӑха. Турри телей кӑна пиллетӗр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Тӑванӑм мӑшӑру юраттӑр, сана эс хӑв юратнӑ пек. Ача сасси куллен вӑраттӑр, шӑнкӑрав сассипеле. Тус-тантӑш тӑвансем ан манччӑр, килсех ҫӳреччӗр хӑнана. Телей кӗперӗсем ан ванччӑр, ах, сывлӑх пултӑрччӗ кӑна. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, атте-анне тӑвансен, асатте асаннесен, куками кукаҫисен. Пултӑр сывлӑх, сывлӑх пултӑр, ватти-вӗтти ҫамрӑксен, кинӗсен, кӗрӳшӗсен, хунями хуняҫисен. Сывлӑх сунатӑп тепӗр хутчен юратнӑ телекураканӑмӑрсем. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Карӑна-карӑна ҫӗнӗ куна пӗрле кӗтсе илер. Ир пулсан кӑларӑм эфирта сирӗнпе халӗ те эпӗ, ҫак кӑларӑма ертсе пыраканӗ Мария Шагарова, паянхи ир вӑраннӑ-вӑранман пиччинче йӑлтӑр кулӑ ҫуратма манмалла мар. Ма тесессӗн тусӑмӑрсем паян кулӑш кунӗ. Апла пулсассӑн хаваслӑ самантсем ҫак кун сирӗн кун-ҫулта, сирӗн умра, сирӗн кунра ҫав тери нумай пултӑр, пулччӑр тесе палӑртас килет манӑн. Эпӗ йӑл кулатӑп, ма тесессӗн пирӗн тӗпелте ҫав тери маттур, сӑпайлӑ, пултаруллӑ чӑваш пики. Чӑн-чӑн Нарспи. Чӑваш патшалӑх филармони солистки, Ҫеҫпӗл ушкӑн солистки, Патӑрьел пики Алина Кудрявцева. Сывлӑх сунатӑп, Алина, ырӑ ир пултӑр. Сывлӑх сунатӑп сана та, Маша. Еплерех кӑмӑл-туйӑмпа эсӗ Чӑваш наци телевиденине килсе ҫитрӗн? Питӗ хавхаланса килтӗм. Питӗ савӑнатӑп сана курнипе. Мӗншӗн тесессӗн эсӗ манӑн ентеш. Эпӗ те ҫав тери хавас сана курмашкӑн. Пӗлетӗн-и, мӗншӗн эпир сана шӑпах та кулӑш кунӗнче ир пулсан кӑларӑма йыхравланӑ? Мӗншӗн тесессӗн эсӗ куракансене ҫав тери нумай йӑл-кулӑ парнелетӗн. Сан ҫине урамра иртсе пынӑ чухне пӑхсассӑн та йӑл кулса илсе, эх, мӗн тери чипер пике тесе каламасӑр, пуҫра шутламасӑр май ҫук. Кулӑш кунӗпе сана саламлатӑп. Тавтапуҫ, сире те саламлатӑп. Тавах. Эсӗ кулма юрататӑн-и? Мӗншӗн вӑл саншӑн кулӑш пире телекуракансене каласа кӑтарт-ха. Эпӗ кулма питӗ юрататӑп, шӳтлеме те юрататӑп. Анчах та тӗрлӗ кулӑш историсене манса та кайма пултаратӑп. Ҫавӑнпа анекдот паян каласа пама пултараймастӑп. Эсӗ паянхи ир пирӗн телекуракансене юрласа пама пултаратӑн. Ҫакӑ ҫителӗклӗ, Алина. Ҫавӑнпа та санӑн тӗлӗнмелле илемлӗ юрӑ пур. Эпӗ йӑл кулатӑп тесе юрлатӑн эсӗ. Чӑнахах та манӑн питӗ илемлӗ юрӑ пур. Юрласа пама пултаратӑп. Тархасшӑн. Ман шутпа ҫак илемлӗ сӑмахсене илтсессӗн, вот тутлӑ ыйхӑра тӗлӗк курса выртакан ҫын та йӑл кулса ярать пулӗ. Чӑнах та апла юрлар-ха. Эпӗ йӑл кулатӑп, эп ҫунатланатӑп, вӗҫетӗп шикленмесӗр, сарӑ кайӑк евӗр. Эпӗ йӑл кулатӑп, чӑннипех туятӑп, телей патне виҫ утӑм, ку ҫапла вӗт чунӑм. Йӑл кулса ҫӳресессӗн чӑнах та кӑмӑл-туйӑм питӗ лайӑх пулса каять. Тӗлӗнсе каймалла хӑватлӑ та мухтавлӑ юрӑ тесе палӑртас килет. Хисеплӗ телекураканӑмӑрсем, эсир туятӑр пулӗ, эсир пӗлетӗр пулӗ. Алина, йӑл-кулӑ парнелекенскер, парне парнелемесӗр те пултараймастӑп терӗ. Ҫавӑнпа та вӑл ир пулсан кӑларӑма ҫакнашкал илемлӗ билет илсе килчӗ. Ҫак билета паян пирӗн тӗпел хӑнине Алина Кудрявцевӑна ВКонтакте социаллӑ сетьре хӑйне евӗрлӗ кӑсӑклӑ ыйту паракан ҫӗнсе илет. Алина, мӗнлерех билет ку? Кама валли? Ой, ҫак билет питӗ лайӑх концерт ҫине. Вӑл пирӗн 19 апрельте, 19 сехетре тунтикун пулать вӑл. «Золотые хиты мюзиклов» ятлӑ программӑна чӗнетпӗр. Унта филармони артисчӗсем пулаҫҫӗ, тӗрлӗрен интереслӗ юрӑсем, ташӑсем. Питӗ лайӑх концерт. Мана вӑл хама та питӗ килӗшет. Ҫавӑнпа Маша сана та чӗнетӗп. Пурне те чӗнетӗп ҫак илемлӗ концерта. Ҫак билет выляса илме паллах пулать. Ҫавӑнпа кӗтетпӗр ыйту сиртен. Пӗлетӗн-и, санпа паллаштарма кӑна ӗлкӗртӗм, ыйтӑвӗсем килеҫҫӗ те. Апла питӗ аван. Чӑнах та ҫак концерт питӗ лайӑх концерт. Вот мӗн-мӗн курса тӗлӗнме, мӗнпе паллашма пултарать-ха пӗрремӗш хут мюзикла килекен куракан? Ҫак мюзиклта унта тӗрлӗрен паллӑ мюзиклсенчен Пуҫтарнӑ композици. Пуҫтарнӑ композицисем. Паллах, ӑна юрлаҫҫӗ пирӗн филармони артисчӗсем. Вӗсем питӗ пысӑк саслӑ, хитре юрлаҫҫӗ, хитре ташлаҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫак каҫ чӑнах та ҫынсене лайӑх кӑмӑл-туйӑм кӳрет. Мӗншӗн тесессӗн пӗрре килсе курнӑ ҫынсем пилӗк хут килсе те курма пултараҫҫӗ. Вӗсем ҫав тери ҫак программӑпа киленеҫҫӗ. Ҫавӑнпа питӗ лайӑх программа тесе шутлатӑп. Апла пулсассӑн паянхи ҫак билета тивӗҫекен чӑн-чӑн телей кайӑкне алӑран вӗҫертмен телекуракан пулса тӑрать. Эпӗ пӗлетӗп, ҫак мюзикла филармони артисчӗсем пӗрремӗш хут лартмаҫҫӗ, ҫапах та ҫулран ҫул эсир ӑна ҫӗнетсе пыратӑр. Паллах, ҫӗнетсе пыратпӑр ҫӗнӗ юрӑсем. Унта пулаҫҫӗ ҫӗнӗ артистсем те пулаҫҫӗ, мӗншӗн тесессӗн филармони ушкӑнӗ вӑл пысӑкланса пырать. Ку, паллах та, питӗ савӑнтарать. Мӗнех, телекураканӑмӑрсем, сире тепӗр хут эпир хастар пулма йыхравлатпӑр. Ҫак билета ҫӗнсе илес тесе интернет тетелӗнче чӑн-чӑн тупӑшу пуҫарса ярӑр. Ҫӗнтерӳҫӗне эпӗ мар, Алина хӑй палӑртӗ. Ҫавӑнпа та васкӑр, хӑвӑрӑн кӑсӑклӑ ыйтӑвӑрсене ВКонтакте социаллӑ сетьре Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн ушкӑнӗнчи юлашки пост айне хӑвармашкӑн. Эпӗ кӗскен паллаштартӑм, Патӑрьел пики, Нарспи терӗм, филармони солистки, Ҫеҫпӗл ушкӑн солистки терӗм. Пӗтӗмпех тӗрӗс палӑртрӑм. Ҫапах та телекуракансене сан пултарулӑхупа, сан пурнӑҫ ҫулӗпе тӗплӗнрех паллаштарас килет, Алина. Ҫак самантра эпӗ эсӗ мӗн тери хастар пулнине кӑтартмашкӑн телекуракансене валли ятарлӑ санӑн пултарулӑх ҫулӗнчен илнӗ слайд-шоу хатӗрлерӗм. Ҫавӑнпа та телекуракансене сенкер экран ҫине тимлӗн пӑхма ыйтатӑп, сана хӑвӑнпа тӗплӗн паллаштарма ыйтатӑп, Алина. Ӑҫта ҫуралса ӳснӗ, хӑш тӑрӑхри ҫерем ҫинче чупса ҫакӑн пек ҫепӗҫ саса хывн илнӗ эсӗ? Эпӗ Патӑрьел районӗнчи Тури Тӑрмӑш ялӗнчен. Эпӗ ялта ҫуралса ӳснӗ, ялта вӗреннӗ 16 ҫулччен, Турхан шкулӗнче вӗреннӗ. Лайӑх вӗреннӗ темелле. Мӗш тесессӗн ман пилӗкпе тӑваттӑсем. Юрлама эпӗ утма вӗреничченех пуҫланӑ. Малтан юрланӑ, кайран тин ҫеҫ утса кайнӑ. Аннеҫем пек каласа парать мана. Ну вот юрлама юратнӑ пӗчӗкренех. Питӗ мана килӗшетчӗ юрлама. Васкамасӑр, Алина, вот ачалӑха аса илер-ха. Эсӗ ача пахчине ҫӳренӗ-и? Ҫӳренӗ. Унти вӑхӑтсене мӗнле аса илӳпе куҫ умне кӑларатӑн? Ун чухне ӗнтӗ питӗ самантсем, вӗсем лайӑх самантсем. Юлташсем ун чухне тупатпӑр эпир, пӗрремӗш юлташсене. Тӗрлӗрен утренниксенче юрӑсем юрлама пуҫланӑ. Ҫавӑнран пуҫланса кайрӗ пулин те эпӗ юрласси. Юрӑ, ташӑ ҫулӗ вӑл, мӗнле каламалла, ламран лама куҫакан ҫул тесе калаҫҫӗ. Вот санӑн ратнере, санӑн ӑрура ҫакӑн пек шӑпчӑк саслӑ юрӑҫсем, хӗрсем, каччӑсем пулнӑ-и? Ну, чӑваш халӑхӗ вӑл питӗ юрлама юратать. Анчах та манӑн ӑрура артистсем пулман. Эпӗ пӗрремӗш артист. Ну, паллах ӗнтӗ, манӑн асанне, асатте, анне, вӗсем пурте юрлама юратаҫҫӗ. Ҫавӑнпа вот эп пӗрремӗш артист, тен, малашне те пирӗн ӑрура артистсем пулаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Паллах, шанӑҫ тӳрре тухатех тесе палӑртас килет, Алина. Шкул вӑхӑтне те аса илес килет. Шкула эсӗ Патӑрьел районӗнчи Турханти пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкула ҫӳренӗ. Ҫавӑн пек. Ҫак вӑхӑтсене мӗнле аса илетӗн? Питӗ лайӑх шкулта эпӗ вӗреннӗ. Манӑн Нина Пантелеймоновна Антонова пӗрремӗш учитель пулнӑ. Вӑл мана юрӑ-кӗвӗ тӗнчине те хутшӑнтарнӑ вӗреннӗ вӑхӑтра. Пӗчӗккӗн эпӗ юрлама пуҫларӑм. Чӑваш юррисем юрлаттӑмӑрччӗ. Чемек пуҫланса кайрӗ. Кайран эпӗ конкурссене хутшӑнма пуҫларӑм Патӑрьелне. Пӗрремӗш хут эпӗ тӑваттӑмӗш класра пысӑк сцена ҫине тухрӑм. Питӗ хумхануллӑ самант. Хамӑн пӗрремӗш юратас тӑватӑп «Прекрасное далеко» юрӑ юрларӑм. Ун чухне эпӗ хӑранӑ, паллах, сцена ҫине тухма, анчах та вот мана гран-при ҫӗнсе илме пултартӑм эпӗ ун чухне. Эпӗ ӑна ӑнланмарӑм, мӗнле эпӗ ҫӗнсе илме пултартӑм-ха, чӑнах та-ши эпӗ ҫавӑн пек лайӑх юрларӑм-ши тесе. Ҫавӑнпа питӗ интереслӗ вӑхӑтсем, шкулти вӑхӑтсем. Аха, эсӗ тӑхӑр класс хыҫҫӑн Шупашкар хулине килме шут тытнӑ. Ҫапла, эпӗ пиллӗкмӗш класра вӗреннӗ чухнех музыка училищи, Павлов ячӗллӗ музыка училищи пурри пирки ӑнлантӑм, пӗлтӗм. Ҫавӑнпа манӑн пысӑк ӗмӗт пурччӗ ҫакӑнта тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн вӗренме кӗме. Паллах, ялта музыка шкулӗ ҫук пирӗн. Турханта манӑн музыка грамоти пулман, анчах та манӑн ӗмӗт пулнӑ вӗренме кӗме музыка училищине. Ҫавӑнпа эпӗ тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн кайрӑм ҫакӑнта вӗренме кӗме тесе. Ҫакӑнта килсессӗн тин ҫеҫ ӑнлантӑм, кабинета прослушивание кӗрсессӗн мана пӗр преподаватель ыйтрӗ. Санӑн, терӗ, музыка грамоти эсӗ вӗренмен, эсӗ мӗн тума кунта килнӗ тет. Вара чӑнах та ӑнланса илтӗм, чӑнах та манӑн музыка грамоти ҫук. Эп калать, вӗренме килтӗм терӗм. Вара ҫавӑн хыҫҫӑн юрларӑм. Кӑмӑлӗсем кӑштах уҫӑлчӗҫ преподавательсен. Ҫавӑнпа вара мана вӗренме илчӗҫ. Ҫын нумайччӗ, вӗренме кӗрекенсем нумайччӗ. Эсӗ хӑвах палӑртса хӑвартӑн музыка училищине ҫул тытрӑм тесе. Училище тесессӗн эпир ӑнланатпӑр-ха вӑл аслӑ пӗлӳ паракан пӗлӳ ҫурчӗ мар, вӑтам пӗлӳ парать. Ҫапах та паянхи кун та, вӑт 2021 ҫула ҫитрӗмӗр, Федор Павлов ячӗпе хисепленекен Чӑваш патшалӑх музыка училищине вӗренме кӗресси вӑл мӗнле каламалла ҫав тери йывӑр утӑм. Унта училище кӑна пулсассӑн та чи-чи чи пултаруллисене, чи хастаррисене илеҫҫӗ. Вот студент пурнӑҫне аса илер-ха. Студент пурнӑҫӗ манӑн малтан йывӑрччӗ. Мӗншӗн тесессӗн каласа хӑвартӑм музыка грамотине эпӗ пӗлмен. Ытти манӑн одногруппниксем, паллах, вӗсем музыка шкулне ҫӳренӗ. Вӗсем хуларанччӗ, эпӗ ялтан. Ҫавӑнпа, паллах, пӗрремӗш ҫул мана йывӑрччӗ вӗренме. Эпӗ нотӑсене вӗрентӗм. Вот ҫынсем ӑна пӗчӗккӗ чухне вӗренеҫҫӗ, эпӗ вара вот вунулттӑра вӗренме пуҫларӑм. Ну, йывӑртарахчӗ ӗнтӗ, паллах. Ну, ҫак йывӑрлӑхсене ҫӗнсе эпӗ малалла вӗрентӗм. Вӗренсе пӗтертӗм. Лайӑх оценкӑсемпе тухрӑм вӗренсе. Ну, вӗренни кӑна мар, эпир тата манӑн преподаватель Симакова Надежда Валерьевна, эпир унпа тӗрлӗ конкурссене хутшӑнтӑмӑр. Юрӑҫсен конкурсӗсене вӗсем Раҫҫей шайӗнче тата международный конкурс темелле ӗнтӗ вӗсене пӗчӗккӗн хутшӑнма пуҫларӑм. Мана вӑл питӗ килӗшетчӗ. Мӗншӗн тесессӗн эсӗ хӑвна кӑна курмастӑн, хӑвӑнпа пӗрле вӗренекенсене кӑна мар, ытти хуласенчен те мӗнле юрлаҫҫӗ вӗсем, мӗнле хӑйсене сцена ҫинче тытаҫҫӗ. Ҫавӑнпа нумай лайӑххине илетӗн, ҫапла Илетӗн, чӑнах та. 2011 ҫултан Патӑрьел чӑваш пики Нарспи тесе палӑртрӑм. Раҫҫей шайӗнчи «Молодые голоса России» конкурса хутшӑннӑ. Ҫак конкурс пирки каласа кӑтарт-ха. Ну, конкурссем питӗ нумай пулнӑ, паллах. «Молодые голоса России» астӑватӑп ҫак конкурса. Ну, хумхануллӑ ӗнтӗ вӑхӑтсем. Хатӗрленнӗ, юрланӑ, тӑрӑшнӑ. Унта питӗ нумай лайӑх юрлакан ҫынсемччӗ. Вот, ну, вырӑнсем ҫӗнсе илме пултарнӑ. Маттур тесе палӑртас килет. Ҫак училищӗрен вӗренсе тухсассӑн ӑҫта ҫул тытрӑн? Эпӗ училищӗне вӗренсе пӗтерсессӗн чӑнах та шутларӑм, ӑҫта-ши каймалла тесе. Институт культурине те кайса килтӗм, культура институтне. Анчах та унта манӑн ҫул пымарӗ. Ҫавӑнпа эпӗ Чувашский государственный педагогический университета ҫул тытрӑм. Мӗншӗн тесессӗн манӑн специализаци вӑл училищӗра педагог. Эпӗ ҫакӑнта образованине тусасшӑнччӗ. Эпӗ мӗншӗн тесессӗн училищӗра вӗреннӗ чухне тӑваттӑмӗш курсра эпӗ шкулта та ӗҫленӗ. Музыка шкулӗнче ачасене вӗрентнӗ юрлама. Килӗшетчӗ? Питӗ килӗшетчӗ ачасемпе ӗҫлеме, чӑнах та. Но сцена ҫинче мана, паллах, ӗҫлеме килӗшерех парать. Аха. Филармонине ӗҫлеме еплерех вырнаҫрӑн? Миҫе ҫул хушши эсӗ унта? Филармонире эпӗ халь тӑххӑрмӗш ҫул ӗҫлетӗп. Эпӗ училище хыҫҫӑн унта ӗҫе вырнаҫрӑм, Сеспель ушкӑна, чӑвашла юрӑсем юрлама. Вот, халь тӑхӑр ҫул эпӗ сцена ҫинче ӗҫлетӗп. Вӑхӑт шӑвать. Сеспель ушкӑн мухтавлӑ ушкӑн тесе каласа хӑварас килет. Хӑвӑр ушкӑнпа кӗскен, Алина, телекуракансене паллаштар-ха. Пирӗн ушкӑн вӑл ӗнтӗ пилӗк ҫын унта, икӗ хӗр те виҫӗ каччӑ. Пирӗн Чӑваш патшалӑх Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки Ольга Прокопьева ӗҫлет унта. Эпӗ тата Константин Живулин, Сергей Степанов тата Андрей Минов. Эпир вот пиллӗкӗн ӗҫлетпӗр тӑхӑр ҫул. Пирӗн ыйтусем килеҫҫӗ. Эпӗ ытла нумай ыйту паратӑп пулӗ. Ма тесессӗн вӑхӑт иртет. Ҫавӑнпа халӗ телекуракансен ыйтӑвӗсене шӗкӗлчеме пуҫлатпӑр. Юлия ҫырать. Алина, эсир пӗрремӗш хут сцена ҫине тухни пирки каласа кӑтартрӑр. Тӑваттӑмӗш класра юрӑ юрланӑ терӗр. Ҫак юррӑн ҫаврӑмне юрласа кӑтартӑр-ха. Ун чухне чунра мӗнлерех туйӑмсем хуҫаланнине астӑватӑр-и тенӗ. Ох, татах юрламалла. Ҫапла, эс юрлани питӗ килӗшет телекуракансене. Эпӗ ун чухне юрланӑччӗ «Прекрасное далеко» юрра. Ман, паллах, ун чухне сас хитререх пулнӑ-ши? Янрарах кайнӑ пуль ӗнтӗ. Ну, ӑна юррине пурте пӗлеҫҫӗ, Маша пӗрле тен юрлатпӑр. Алина, манӑн намӑса мӗншӗн тӳрех эфирта ярасшӑн эсӗ? Тархасшӑн. Пӗччен юрлама интереслӗ мар Эпӗ алӑ ҫупаканни пулатӑп. Юрать, припевне юрлатпӑр. Ҫапла. Прекрасное далеко, не будь ко мне жестоко, не будь ко мне жестоко, жестоко не будь. От чистого истока прекрасное далеко, прекрасное далеко, я начинаю путь. Сӑмах панӑ пекех эпӗ алӑ ҫупатӑп. Алина, ман шутпа, ҫакӑн пек тусан питӗ тӗрӗс пулать. Кам ыйту панине эпӗ каламастӑп, ыйтӑвӗсене вулатӑп. Кайран вара эсӗ хӑв суйласа илетӗн. Черетлӗ ыйту ҫакнашкал янӑрать сирӗн пурнӑҫра кӑткӑс лару-тӑру пулнӑ-и? Сӑмахран, эсир пӗр-пӗр мероприятине кая юлатӑр, сирӗн унта сцена ҫине тухмалла, тенӗ. Ой, ун пек япаласем ҫакӑн пекех кӑткӑс пулман. Эпӗ питӗ ответственный ҫын темелле ӗнтӗ. Тӑрӑшатӑп ӗлкӗрме. Ну, паллах, костюмсене манса хӑварни пулкаланӑ. Ну, е туфли, тӗслӗхрен, хӑлхаҫакки, косметичка манса кайни пулнӑ. Вӑл та кӑткӑс япала артистсен пурнӑҫӗнче. Ну, пулкаланӑ. Аха, ыйтушӑн тав тӑватпӑр та малаллах каятпӑр. Кам сирӗншӗн идеал тесе ҫырса янӑ? Идеал ман шутпа вӑл ҫук. Ну, пӗр ҫынна ҫемӗк калама ҫук идеал тесе. Мӗншӗн тесессӗн кашни ҫынра мӗнле те пулсан интереслӗ пайсем пур. Черетлӗ ыйту ҫакнашкал янӑрать, кам сире пуҫ усма памасть, яланах хавхалантарса пырать тенӗ. Ну, ман шутпа, вӑл манӑн аттепе анне. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем мана питӗ юратаҫҫӗ. Аттепе анне юратӑвӗ вӑл чӑнах та ҫынна вӑй-хӑват кӳрет. Вӑл чи пысӑк, чи таса юрату тесе шутлатӑп. Апла малалла кайиччен аттепе анне ятне каласа хӑварар. Вӗсем патне хӗрӳллӗ салам тата сывлӑшри чуппа ярар, Алина. Манӑн аттепе анне Николай тата Галина. Эпӗ пӗлетӗп, манӑн атте ҫак вӑхӑтра телевизор умӗнче, анне вара садикра ӗҫлет. Ҫавӑнпа атте сана акӑ юрататӑп сире. Аха, тавах. Черетлӗ ыйту пушӑ вӑхӑтра мӗн тума юрататӑр, Алина? Эсир питӗ хитре тенӗ. Тавтапуҫ. Эпӗ пушӑ вӑхӑтра кӗнеке вулама юрататӑп, унтан уҫӑлса ҫӳреме юрататӑп. Халь акӑ эпӗ питӗ кӗтетӗп юр ирӗлсе пӗтессе. Мӗншӗн тесессӗн манӑн балкон ҫинче велосипед кӗтсе тӑрать. Март уйӑхӗ вӗҫленчӗ, юр ирӗлсе пӗтмест. Эпӗ ҫавӑнпа хӑвӑрттарах ҫуркуннене пултарасшӑн велосипедпа тухса ярӑнма, киленме, ҫутҫанталӑкпа. Спорта юрататӑн апла? Ну, ҫавӑн пек калама пулать. Аха, питӗ аван. Телей сӑмаха пилӗк саспаллипе сӑнласа пар-ха тархасшӑн та илӗртӳллӗ пике тенӗ. Телей сӑмаха? Ҫапла, пилӗк сӑмахпа мӗнле ӑнланатӑн эсӗ? Телей вӑл юрату, килӗшӳ, ҫемьере, ӗҫре. Ҫемьере ӗҫре виҫҫӗ тесе шутлама юрать-и? Юрать. Савӑк кӑмӑл вӑл телей тата, паллах, сывлӑх. Паянхи кун кулӑш кунне мӗнлерех ирттересшӗн? Ну, эпӗ ӗнтӗ пӗлместӗп, ҫынсенчен кулас килмест, паллах. Ну, пӑхатпӑр ӗнтӗ, тен, кама та пулсан эпӗ калатӑп, санӑн ҫурӑму шурӑ тесе каламалла-ши ӗнтӗ, мӗскер тесе каламалла-ши? Ну, ҫавӑн пек хатӗрленмен. Эпӗ, паллах, ӗҫе каятӑп, халӗ пирӗн репетици пырать, мюзиклсене халӗ хатӗрленетпӗр, ҫавӑнпа ӗҫе каятӑп. Мӗнле сӗнӳ паратӑр-ши эсир юрӑ-кӗвӗпе хӑйсен пурнӑҫне ҫыхӑнтаракан ҫамрӑксене? Мана, манӑн вӗсене калас килет, ларӑр малтан, шутлӑр, сире вӑл ҫак ҫул кирлӗ е кирлӗ мар. Мӗншӗн тесессӗн ҫиелтен пӑхсассӑн ҫак ҫул питӗ ҫӑмӑл пек туйӑнать. Юрӑ ҫыртаратӑп та юрлатӑп. Ну, паллах, шутламалла малтан, кирлӗ вӑл сире, кирлӗ мар. Анчах та ӗмӗт пулсассӑн, пысӑк ӗмӗт, паллах, сирӗн веҫех пулать. Май пулнӑ пулсан тӗнчере паллӑ ҫынсенчен кампа тӗл пулнӑ пулӑттӑнччӗ-ши? Ох, кампа-ши? Пӗлместӗп. Пӗлместӗп ҫак хуравлаймастӑп. Ҫак та хурав вӑл, Алина. Пӗлместӗп тени те хурав. Малаллах каятӑп. Акӑ еплерех янрать черетлӗ комментари. Салам, салам, чиперсем, ҫурхи ҫепӗҫ ҫеҫкесем. Саламлатӑп уявпа, кулӑш пултӑр ҫумӑнта. Йӑл-кулӑ парнелени, пӗр-пӗрне телей сунни. Хӑнаран ыйтас килет, хуравне пӗлес килет. Юрӑ сӑмах мӗн тени? Унсӑр пултаратӑн-и? Ӑнсӑрт-кӗмсӗрт паянтан сассу ҫӗтрӗ пулсан сан, тьфу-тьфу-тьфу, ан пултӑрах. Ку пултӑр пустой сӑмах, ӑҫта каян ӗҫлеме? Юрӑсӑр пулӑн мӗнле? тесе ыйту панӑ. Ҫакӑн пек сӑвӑ интереслӗ. Ҫакна вӑл 5 минут хушшинче ҫырса ӗлкӗрнӗ-ши? Ҫапла. Мӗнле талантлӑ ҫын. Юрӑ пулмасассӑн пурнӑҫра, паллах, эпӗ шкулта ӗҫлеме пултаратӑп. Вӗрентекен пулма пултаратӑп. Ҫавӑнпа, ну, ун пек пулмасть вӑл. Юрӑ ялан манӑн пурнӑҫра пулать тесе шутлатӑп. Ҫапла пултӑр та тьфу-тьфу-тьфу теме те манман вӗт-ха. Манман, тавтапуҫ. Мӗнех, черетлӗ ыйту ҫакнашкал янӑрать. Сире Нарспи тесе паллаштарчӗҫ, ку мӗнпе ҫыхӑннӑ-ши тенӗ? Интереслӗ ыйту. Эпӗ мюзиклта, Нарспи мюзиклта вылянӑ тӗп рольне 10 ҫул каялла пулса иртнӗ вӑл. Ҫавӑнпа мана Маша ҫакӑн пек тесе чӗнет. Ҫапла эсӗ чӑн-чӑн чӑваш пике, чӑн-чӑн Нарспи, Алина. Санпа калаҫас та калаҫас килет. Вот суйма памаҫҫӗ пирӗн телекуракансем. Хӑнасем килсессӗн ҫакӑн пек ыйту хыҫҫӑн ыйту ӑсатакан комментарисем паянччен пулман. Апла пулсассӑн сана телекуракансем питӗ юратаҫҫӗ. Тав тӑватпӑр. Ну, кама парнене паратпӑр? Ох, кама парар-ши? Ҫак мана килӗшрӗ сӑвӑ. Мӗншӗн тесессӗн питӗ интереслӗ ҫырнӑ ҫак кӗске вӑхӑт хушшинче ҫакӑн пек илемлӗ чӑвашла сӑвӑ. Ҫавӑнпа эпӗ шутлатӑп, вӑл ҫак парнене тивӗҫ тесе. Тепӗр хут парне пирки каласа хӑвар-ха. Эпӗ маларах асӑнатӑп, ӑна ҫӗнсе илекенӗ пирӗн питӗ хастар телекуракан Алина Михайловна Николаева пулса тӑрать. Манпа пӗр ятлӑ тата мӗнле пулчӗ интереслӗ, хай? Ҫапла, чӑнах та. Ну, каласа хӑваратӑп, концерт пулса иртет трактор тӑвакан керменче 19 сехетре, 19 апрельте «Золотые хиты мюзиклов» сире те килсе курма сӗнетӗп ҫак илемлӗ концерта. Тавах, Алина, эпир сана ӑнӑҫу сунатпӑр. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ юрӑсем кӗтетпӗр санран. Санӑн сассу яланах ҫакӑн пек ачаш, ҫепӗҫ, уҫӑ та янӑравлӑ пултӑр. Куракансем паракан юрату сана ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ утӑмсем тума хавхалантартӑр. Сывпуллашнӑ май пирӗн телекуракансене мӗн сунатӑн-ши? Тавтапуҫ, Маша. Эпӗ, паллах ӗнтӗ, сывлӑх сунатӑп сире. Нумайрах йӑл-кулӑ пит ҫинче тата савӑк кӑмӑл. Ҫапла пултӑрччӗ. Хаклӑ телекураканӑмӑрсем, паянхи асамлӑ ир, ир пулсан кӑларӑмра филармони, Чӑваш патшалӑх филармонийӗн солистки, Ҫеҫпӗл ушкӑн солистки Патӑрьел пики Нарспи Алина Кудрявцева пулчӗ. Ҫакӑнпа эпир ир пулсан кӑларӑма вӗҫлетпӗр тата ҫак самантрах ир пулсан кӑларӑма вӗҫленӗ май сире Нарспи мюзиклти сыпӑкпа паллашма ыйтатпӑр. Ӑна шӑрантараканӗ Алина Кудрявцева тата Константин Живолин. Пурне те кулӑш кунӗпе саламласа хаваслӑ кун сунатӑп. Ир пулсан кӑларӑма эпӗ, Мария Шагарова, ертсе пытӑм. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер! Куҫӑм ялан сан сӑнна курасшӑн, хӑлхам ялан сан сасна илтесшӗн, чунам. Эпир иксӗмӗр, эсӗ те. Ӗмӗр сана эп савасшӑн, ӗмӗр санпа эп пуласшӑн, ӗмӗр сана эп савасшӑн, ӗмӗр санпа эп пуласшӑн. Арӑм сана ачашласшӑн, пуҫӑм ҫумна тӗршӗнесшӗн, чуна. Эпир иксӗмӗр, эсӗ те. Ӗмӗр сана эп савасшӑн.